Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәҳардыруеит. Ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Амҩатә машәырқәа аанкылатәуп, ишәыдаагалоит Жәлар Реизара адепутат иҿцәажәара. 25 шәышықәса ирылго ақалақь Очамчыра амшныҳәа азгәарҭеит ари амчыбжь азы. Уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла, аполитика, аекономика уҳәа ахырхарҭақәа рҿы. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара, анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аҟәа араион Ешыра ақыҭа Шыцкәара аҳаблаҿы амашьына мҩа акаҭран ақәҵара иалагеит. Анхацәа ари ахҭыс иазыԥшижьҭеи 30 шықәса ҵуан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳабла даҭааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа гәеиҭеит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи Аҟәатәи ареспубликатә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ерик Ҳаҭхәеи аҭаан ирбеит ахәыҷтәы республикатә хәышәтәырҭа аргыларазы ихацырку аусурақәа рцашьа. Ахәыҷқәа ргәабзиара ацклаԥшреи ашьақәыргылареи рзы акыр зҵазкуа ари ахәышәтәырҭа дыргылоит Урыстәыла аинвестициатә программала. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Очамчыра араион даҭааит аԥшьашаҽны, амшцәгьа аԥхасҭа ахьыҟанаҵаз ақыҭақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа еиликаауан. В данный момент работаем на двух участках. Здесь и ниже 2 километра по течению ещё два экскаватора работают. Там осталось всего 300 метров, и думаем, что 3-4 дня внизу закончим. Эту технику мы перебрасываем, откуда забрали, в Беслав и Тхина, а эти тремя единицами мы идём вверх. На этом участке такие работы когда проводились последний раз? Никогда таких работ. Это масштабные работы для Чгерды. На сколько лет мы гарантируем жителей села от подтопления на этом участке? Ну, такой подъём воды, который был, ну, два-три раза мы удержим его. Такой, который был. А такой подъём, который был, как часто бывает? Ну, говорят жители, в 74-м году первый раз. Ари амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аминистрцәа иаҭааит Витали Дараселиа ихьӡ зху Очамчыратәи ашьапылампыл асырҭа. Очамчыратәи ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» иахыҵит 30 шықәса. Уи иазкны имҩаԥысит аԥсуа шьапылампыл асыҩцәа, аветеранцәа «Ерцахә» еизго акомандеи Аԥсны еизго акомандеи реиҩызаратә хәмарра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ашьапылампылтә клуб «Ерцахә» 30 шықәса ахыҵра арыцхә рыдиныҳәалеит. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара, 12 зҵаара ирылацәажәаны ақәҵарақәа рыдыркылеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы амҩатә транспорт машәырқәа рхыԥхьаӡара еизҳаит. Урҭ ирыхҟьаны имаҷым аԥсҭбарақәа. Нкылашьас иамоузеи ари аҭагылазаашьа? Ҳазҭоу амчыбжь азы апарламент аҿы имҩаԥысит Аԥсны амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара ашьақәыргылара азҵааразы акомиссиа аилатәара. Уаҟа излацәажәаз Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Беслан Ҳалуашь дазааҭгылеит. Ишдыру еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ирацәахеит амҩатә транспорт машәырқәа. Шәара нас уи азҵаара азыҳәаны ари амчыбжь азы имҩаԥыжәгеит акомитеттә еиԥыларақәа, уаҟа шәызлацәажәаз азҵаарақәа нас ишәыӡбаз шәазааҭгылар ҳҭахын. Иахьа уалацәажәаратә иҟоуп абри ашәарҭадара, амилаҭ шәарҭадара, нас ҵнашәаауеит ҳәа ахуҳәааратә иҟоуп, избан акәзар, угәы ҭызшьааша ахҭысқәа мҩаԥысуеит иахьа ҳамҩаду аҿы, иҟоуп арыцҳара дуӡӡақәа. Ашәахьы Жәлар Реизара аспикер инициативала иҟаҳҵеит, имҩаԥаҳгеит изаамҭанытәым асессиа. Ҳалацәажәеит иҟалаз, нас, ахҭысқәа аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан. Адепутатцәа иҭрыжьит ақәҵара. Комиссиа аԥырҵеит, акомиссиа саргьы убра салахәуп, иахьа акомиссиа алахәылацәа ҳаизаны, хықәкыс иҳарҭаз, ҵас иҳарҭаз аколлегацәа иҟаҵатәу ҳаарыԥхьаны, МВД, нас апрокуратура, аӡбаҩцәа зегьы ҳрыԥхьаны, иҟаҵатәу алагалақәа, иалхтәу иаҳа еиӷьу амҩақәа, иҟоу астатистика, нас иаҳнарбо астатистика, угәы иахәаратәы иҟоу аҭагылазаашьа ыҟаӡам, нас иаҳԥшаароуп амҩақәа, убри аситуациа хәыҷык иаҳа изырманшәало. Уаҳа даҽа ԥсыхәа ҳамаӡам, аилатәара мҩаԥаҳгон, ҳаарыԥхьеит апрокуратура ахада, ГАИ аус азызуа ауаа, ҳарҭ нас ҳрыдҵаалеит иҟоу аҭагылазаашьа. Ҳара азакәан аԥҵара аганахьала цхыраарас иҳазрыҭои, аԥсахрақәа дара ирбо, нас аԥсахрақәа иалагалатәуи, аҩныҵҟатәи аминистрра, нас аус зуо, абри аҳәынҭқарратә автоинспекциа аҿы аус зуо русура аиӷьтәра азыҳәан, нас шьаҿас иалҳхуа, иҟаҳҵараны иҟоу аԥсахрақәа, нас ашьауӷатә ус аҿы, административтә кодекс аҿы иалагалатәу аԥсахрақәагьы, убри рызегьы еибыҳәан ҳаҟоуп абыржәы, нас аилацәажәара ахҳаркәшеит. Сгәы иаанагоит, иааиуа аилацәажәараҿы хықәкыла иҟаҳҵараны иҟоу апроектқәа, нас ҳрылацәажәаратәы аҭагылазаашьа аԥаҳҵоит, хара имгакәа, нас азакәан аԥсахра азыҳәан аинициативақәа азыҟаҳҵоит ҳәа ҳҩызцәа адепутатцәа ирыдаҳгылараны иҟоуп убри аҭагылазаашьа. Ҳаспикер, апарламент аиҳабыра адепутатцәа даара гәалсра дула, нас даара игәныркылеит абри иҟоу аҭагылазаашьа. Сара сгәы иаанагоит, убри аганахьала аусура абри баша ҳалацәажәап ҳәа амацара уи аус ҟалаӡом. Абри ҳара ҳаицәажәарақәагьы рызегьы, иара иаԥҵоу акомиссиагьы аусура рызегьы еиҿкаатәуп азакәанԥҵара аганахьала иахәҭоу, иақәнагоу, нас аинициативақәа, азакәан зыԥсахуа. Сгәы иаанагоит, ҳара ҳажәлар еидҳарҳауеит ҳгәы иҭоу аԥсахрақәа хара имгакәа. Агьыс иаҳҳәап, иара аҭакԥхықәра зегьы азинхьчаратә усбарҭақәа ирыдаҳҵар ус иҟалома, шәгәанала ишԥаҟоу? Аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрраҿ саргьы хәыҷык аус зухьеит, издыруеит ари аҭакԥхықәра шәара шәымацара ишәхароуп ҳәа абра ҳколлегацәа, адепутатцәа изҳәаз уаҩԥс дыҟаӡам, ари милаҭтә проблемоуп. Ҳара ҳмилаҭ апроблема дуӡӡаны, ҳара ҳҳәынҭқарра апроблема дуӡӡаны изцәырҵит ари, ааӡаратә проблема ыҟазар ҟалоит, ари ахымҩаԥгашьа проблема ыҟазар ҟалоит, ари хәыҷык, нас амчрагьы русурақәа рпроблема ыҟазар ҟалоит. Ари ҳара ҳахәыҷқәа шаҳааӡо, нас ирылаҳааӡо аусқәа, убригьы проблеманы иҟам. Адепутатцәа еицҿакны абри ашәахьы имҩаԥыз асессиаҿы ирҳәеит, ҳазегьы ҳаилахәны, ҳазегь ҳаилацәажәаны иаԥаҳҵароуп алагалақәа азакәан аганахьала, апропаганда аганахьала, ателевидение, арадио, рызегьы аус азаҳуароуп. Ҳара нас иҩагылоу, угәы умыхьыр ҟалаӡом, иаҳарак иҭахо ҳҿар роуп, убарҭ аҿар ирылаҳааӡароуп аныҟәара культура, ирылаҳааӡароуп, нас убри хәыҷык, нас аҟазшьақәа, абри арыцҳарақәа хәыҷык, нас изырмаҷу. Уи иаҳҳәар ҟалаӡом, абра ҳааизаны, азакәанқәа ааԥҵәаны, абри амҩаду аҿы иҟоу авариақәа роума, рызегьы ари аанкылахоит ҳәа, ари ҳара ҳаԥхьагьы ауаа иаҿын, нас гәык-ԥсыкала иара аҩнуҵҟатәи аминистр аусзуҩцәагьы аҿуп, аха ари зегьы иаҟәыхшоу, нас усӡам. Еиҳарак, нас амашьынақәа рацәахеит цәгьала Аԥсны. Абра ирацәахеит, ҩынтә-хынтә, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан ҩынтә-хынтә ирацәахеит. Еиҳахеит. Нас изырныҟәо, ибзианы арныҟәашьа здыруагьы ауаа хәыҷык имаҷхазар ҟалоит. Нас рқьаф ҟаҵаны, ижәны, ма наркотик маҭәашьарқәа рылаҵаны, ифаны, убри аруль ааигәара инеиуа ауаа рзыҳәан хәыҷык ашьауӷагьы хәыҷык ҳарӷәӷәароуп. Ари апроблема аҩнуҵҟатәи усқәа рминистр акәӡам, ари зегьы ҳзеиԥшу проблемоуп. Ҳахәыҷқәа абри арыцҳара ахьрыхьуа цәгьала ҳгәы иалан иҟоуп, нас гәык-ԥсыкала ҳазегь ҳаидгыланы хәыҷык иҳариашароуп ари аҭагылазаашьа, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Закәан ҽакала иҟалар, аҭаацәагьы иаҳа рыхшара рахь ақәыӷәӷәара ҟарҵар ауеит, иаҳҳәап, нас. Зны-зынла ус иҟамлало, нас, ианныркылалакгьы, ара Аԥсны зегь ҳаибадыруеит, ианасуа, нас, са стәы дызнышәкылеи, ари изимышәхи, убыс, нас, ҟамлартә еиԥш, иалыршахома? Аиаша шәасҳәоит, агәра згаӡом, ари проблема хықәкыла иҳаӡбеит, абри еиҿаҳкааит, уи аусқәа уаҳа иҟалараны иҟаӡам ҳәа зхысҳәаауа, ара проблема ҳзыӡбоит ҳәа, ус сара исзыҳәаӡом, аха ҳара иҳармаҷроуп. Ҳара иаҳдыруазароуп ацәгьа абзиа аҟны ауаҩԥсы, нас, ижәны, аруль ааигәара даннеиуа, иуацәа, иҭынхацәа ирбоит абри днеины, нас, амашьына дшақәтәоу, нас, ижәны. Даанызкылогьы ҭынхак димазароуп. Абри рыцҳара дуӡӡа алҵыр шыҟало зегьы иаҳдыруазароуп. Ҳахәыҷқәа ҽынла иахьыҟоу, хәынла иахьыҟоу хәыҷыкгьы иаҳрыдҵаалозароуп. Ари азакәан ҳарӷәӷәалоит, есқьынагьы иҳарӷәӷәалоит, аха абри ҳарҭ еилкааны, абри милаҭ проблемоуп. Абри амчрақәа иҟоу рҿоума, дара, нас, анацәа, абацәа роума, абри ҳарҭ ҳазегьы ҳаилацәажәан, дус ҳҭыԥаҿы ҳахәыҷқәа рааӡараҿгьы хәыҷык иаҳа, нас, џьабаа азаҳбароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, ари ицәгьоуп, ауаҩԥсы арыцҳара дуӡӡақәа, ауаҩԥсы хәҷыдада даанхо, убри арыцҳара ҳақәшәеит, иҟамлар акәын убри ахҭысқәа. Ҳара иаҳдырроуп, ауаҩԥсы аӡәы ақьаф иуеит ҳәа даҽа шьоукы арыцҳара дуӡӡа дышҭагылоу. Убри ҟаҳамҵароуп. Ҳазегьы, иара хыԥхьаӡарала уалацәажәозаргьы, ҳара ҳдемографиа иаԥырхагахо, ирацәаӡаны, иӷәӷәаӡаны иаԥырхагахо ахҭысқәа, амҩаҿы иугәамԥхаша ахҭысқәа иахьа имҩаԥысуеит. Убри аанкылашьа каҳҭароуп ҳазегь ҳаицхырааны. Азакәан иақьаад иануҵар ҟалоит иуҭаху, аха абри ҳажәлар адымгылара, абри азакәан аныҟәгараҿы ҳажәлар адымгылара, азакәан ԥҵара мацарала, ГАИ аус азызуа рымацарала, ааи, ааӡара аганахьалагьы ҳара иаҳдыруазароуп, ҳашьа, ҳауа, ҳҭынха, ҳала дшабо, ишьапы дзықәымгыло днеины аруль данадтәало, даанызкылаша аӡә дизыҟазароуп, аӡә дыҟазароуп, иаргьы арыцҳара, нас, даҟәаҳгоит уаҵәы, адырҩаҽны иҭоуп ҳәа уеиҳәаратәы аҭагылазаашьа ҟалоит. Убри еилаҳкаароуп, ҳара ишаҳбо ауаҩԥсы даанаҳкылароуп. Ари азакәан ԥҵара мацарала, амчрақәа русура мацарала ари апроблема ҳзыӡбаӡом, аха аҳәынҭқарра иҟарҵар иҟоу, иҟанаҵаран иҟоу, нас аусқәа убригьы ишахәҭоу еиԥш инагӡаны иҟарҵароуп. Аусбарҭақәа, нас, русураҿы, русура иаҳа иманшәалахар азыҳәан ҳара цхыраарас ираҳҭо, нас азакәанԥҵараҿы, иара афинансқәа рыла, абиуџьет ала аус азызуа, џьара уажәы нас аулафқәа хәыҷык имаҷхеит, ахәқәа рацәахеит, аусура, дара аҳәынҭқарратә автоинспекциаҿы аус азызуа иаҳа гәацԥыҳәарала аус руратәы аулафахәы реизарҳа аганахьала убригьы хәыҷык ҳазхәыцроуп. Урҭгьы ауаа роуп, уахгьы-ҽынгьы амҩаду иангылоуп, урҭгьы аџьабаа дуӡӡа рбоит. Ҳазегьы ҳахшыҩқәа еилаҳҵар, ҳара, нас, анацәа, абацәагьы ҳадгылар, ажәлар адгылар, иаҳа хәыҷык ҳҭагылазаашьа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ижәытәӡатәиу ақалақь Очамчыра иахыҵит 2524 шықәса. Ԥхынҷкәынмза 13 рзы имҩаԥган ақалақь амшныҳәа. Уаҟа иаартын ақыҭа нхамҩеи анапҟазацәеи рцәыргақәҵа. Ахәыҷқәа ирзеиҿкаан арлахҿыхратә программа. Ахәылԥаз имҩаԥган аконцерт. Зҭоурых 25 шәышықәса ирылго ақалақь Очамчыра амшныҳәа иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. 2524 шықәса ахыҵит ақалақь Очамчыра. Аныҳәа мҽхакы ҭбаала иазгәарҭеит ииуль 13 рзы. Аусмҩаԥгатә иалахәын аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Аныҳәа иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵан. Анаҩс ииасит ақалақь амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкааз аныҳәатә џьармақьа ашҟа. Ишәыдысныҳәалоит, Очамчыра иахьа иахыҵит, 2524 шықәса ахыҵит. Даҽа убри аахыҵ убас ираҳаат Аԥсны зегьы, агәабзиара, аҭынчра ҟалаат, абзиара ҟалаат, Очамчыра ишәыдысныҳәалоит зегьы. Иахьа нас Очамчыра ақалақь иамшуп. Очамчыра араион иқәынхо ауааԥсыра зегь срыдныҳәалар сҭахуп. Иахьатәи арыцхә ишаԥыло еиԥш, зқьышықәсала иаԥыло, аамҭа бзиа Анцәа иҟаиҵо, иахьа нас ақалақь ахаҿсахьа аҽаԥсахра ишаҿу, ажәлар асасцәа шаднагало, еиҳа-еиҳа абас хатә гәаԥхарала асасцәа ҳзаауа, Очамчыра араион иқәынхо ауааԥсыра ҳашԥабзиахьеи, ҳашԥаманшәалахьеи ҳәа азырҳәо Анцәа имчала Анцәа иҟаиҵааит, зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит иахьатәи ақалақь амш. Аџьармыкьа рҽаладырхәит агәаҳәара змаз араион ауааԥсыра, амилаҭтә шәҵатәы амҿух еиуеиԥшым аԥсуа чысхқәа. Иара убасгьы араҟа ицәырган ҳмилаҭтә бзазареи акультуреи аазырԥшуа ажәытәтәи амузыкатә рҳәагақәа. Дара ҳаамҭазгьы қәҿиарала ахархәара рымоуп. Даара агәахәара дуӡӡа сымоуп уаҩ быргк иаҳзцабала. Иахьатәи ҳақалақь аҭоурых дуӡӡа змоу, аныҳәа имҩаԥырго, абри еиҿызкааз, араион ахада аԥхьа длыргыланы, абра зхы алазырхәыз рызынтәык зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит. Аԥсуа қәра дуӡӡа анырҵуа, аизҳара роуа, зегьы рыла иҭәы-иԥха абас Анцәа иҳәаат, Анцәа ду сиҳәо. Хаҵа имцац, хаҵа ицо, аҳәса аазымгац, аҳәса аарго, аҟама заҟәрызҵо рацәахо, ахшара рацәа роуа, абас Анцәа дрықәныҳәаат, абзиара рԥеиԥшхаат, абзиара рымазаат. Сыуаажәлар, иахьатәи аныҳәа шәыдысныҳәалоит, агәабзиара, агәамч шәыманы. Шәгәы ишаҭаху аԥсҭазаара бзиақәа шәԥеиԥшны Анцәа шәҟаиҵааит. Очамчыра ҳақалақь иахьа 2524 шықәса ахыҵит. Ари Очамчыра Абжьыуаа ҳраион агәы ахьеисуоуп. Агәы ахьеисуа, агәҭыха ахьырӡбуа, рыгу-рыбза ахьырӡбуа ақалақьуп. Иахьа уахәаԥшра угәы иазҳап, ага аԥшаҳәа Очамчыра унавалар, угәы иамыхәар ауӡом, убыс еиҿкааны аус адулоуп. Аныҳәа аофициалтә хәҭаҿы дықәгылеит атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Абесалом Кәарҷиа. Дорогие жители и гости города, от имени руководства Республики Абхазия и от себя лично сердечно поздравляю вас с Днём города, которому в этом году исполнилось 2524 года. Вы по праву можете гордиться более чем 25-вековой историей Очамчира, в которую вписано немало выдающихся героических страниц. Особое место в этой летописи занимает ваш подвиг в предвоенной Великой Отечественной войне народа Абхазии 1992-93 годов. Имена героев Восточного фронта навсегда останутся в памяти нашего Отечества и в сердце благородных потомков. Пережив немало испытаний, вы, дорогие очамчирцы, своим ежедневным трудом восстанавливаете и преображаете родной город. И он хорошеет с каждым днём. Спасибо вам за это. Ақалақьуаа Очамчыра 2524 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит араион ахада Беслан Бигәаа. Добрый вечер, Очамчира! Добрый вечер, уважаемые гости, дорогие друзья! Сегодня мы отмечаем историю и достижения нашего любимого района, абжуйской столицы, нашего красивого города, города Очамчира. Да, ещё видны раны войны, но мы не стоим на месте. Сегодня открывается много объектов. Недавно был открыт прекрасный объект в селе Адзюбжа. Открываются туристические объекты в Тамышах, в Кинге. У нас открылся объект, наконец, Черноморская жемчужина. Местные знают её как 16-этажка. Открываются производственные цеха, предприятия. В селе Кутол запускается современный винный завод, закладывается молзавод. Также открывается контейнерная площадка. Но это ещё, конечно же, немного, но и немало. Нам нужно, чтобы в каждом уголке нашего района, в каждом селе повседневно открывались такого рода предприятия. И мы идём к этому, и мы стоим на верном пути. Мне хочется отметить, что каждый день, приходя на работу, огромное количество наших граждан, которые хотят помочь нашему району, которые помогают. Это руководители наших предприятий, наших заводов, огромное количество простых граждан. И когда ты видишь, что есть такие люди, которые помогают в районе, которые желают району хорошего, прекрасного, то ты понимаешь, что у нас будет будущее, и район будет только расцветать. Я хочу всех поздравить, пожелать мирного неба, добрых дней, чтоб каждый день приносил радость и каждый день дарил улыбку. С праздником вас! Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы зҽалызкааз араион ауааԥсыра гәыԥҩык атәыла ахада иусԥҟала иранашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аконцерттә программа акәзар, акыр иҭбаан. Аԥсны еицырдыруа аестрадатә шәаҳәаҩцәеи ансамбль Ерцахә артистцәеи рықәгылара ахәаԥшцәа гәахәарыла ирыдыркылеит. Алиас Корсаиа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гагра ақалақь аҿы апаркқәа реиҭашьақәыргылареи рхаҿра арԥшӡареи рзы аусқәа ирыцҵоуп. Иахьатәи аамҭазы ихыркәшоуп 12 кәаратәи ацҳа азааигәара иҟоу акомсомолтә парк аиҭашьақәыргылара актәи ахәҭа. Шәахәаԥш Сариа Кәарацхиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ажәытә Гагра иҟоу акомсомолтә парк аӡбахә ззымдыруа дарбану? Асовет аамҭазы ари аҭыԥ иаҭаахьаз, хымԥада, агәаларшәагатә фотосахьа имамкәа дыҟам. Апарк акыр шықәса игәыгәҭажьны, ажәырҭ ахысны, нап адкыламкәа иҟан. Гагра араион ахадара апарк ахыԥша азырхынҳәразы ирыӡбеит уи аиҭашьақәыргылара. Отделом архитектуры был подготовлен проект благоустройства и реконструкции, в котором было предусмотрено полное восстановление дорожно-тропиночной сети. Там была сложная композиция запроектирована изначально, и мы были намерены в полном объёме её восстановить. Данный проект осуществляется за счёт средств районного бюджета и за счёт мецената из Российской Федерации, выходца из Абхазии, Минасян Алика. На данном этапе выложено 4000 квадратных метров тротуарных зон на сумму свыше 15 миллионов рублей. Иахьазы аусурақәа актәи ахәҭа хыркәшоуп, иаанханы иҟоу алашарбагатә шьаҟақәа аргылара, аҭыԥ ариаҵәара, иара убас ӡыла еиқәыршәахоит аӡыршә. Ко второму этапу реализации данного проекта администрация района планирует приступить после летнего курортного сезона. Гагра араион ахадара апаркқәа реиҭашьақәыргылареи рхаҿра арԥшӡареи рзы ишьақәдырӷәӷәаз рыплан инақәыршәаны, ԥыҭрак ашьҭахь акомсомолтә парк аҭааҩцәа аднакыло иалагоит. Идунеи иԥсахит 1991–96 шықәсқәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара раԥхьатәи ааԥхьара адепутатс иҟаз Альфред Леонид-иԥа Какуев. Аԥсны аҳәынҭқарра амаҵ аураҿы илагалеи иџьабаақәа рзы 2022 шықәсазы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Это человек, который, ну, был достоин того парламента, который возглавлял Владислав Ардзинба. Человек, который проявлял твёрдость духа тогда, когда это было нужно. А это нужно было очень часто. И я хочу сказать, что он был достойным депутатом нашего парламента, достойный, преданный человек нашей страны. Во время войны и после войны, вот после того, как он выехал, значит, в Москву, он очень много занимался укреплением наших связей с Верховным Советом тогда, потом Государственной Думой. И я просто хочу сказать, что есть повод не образно говорить, что вот первый парламент там, титулы металла разного присваивать ему. А это были конкретные люди, которые делали этот парламент тем, который он есть. Вот среди этих людей очень достойное место занимал Альфред Леонидович Какуев. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Абзиараз, иааиуа амҽышанӡа.